Shalom, damang dainang nanolongan di bagasan Kristo Jesus. Tapuji ma Tuhan, marhite-hite akka parsorata dia pala partikenon. Alai jumulu mata pasada rohata martanya kita di bagasan rohata martanya kita. Muliate Tuhan disudi dengan dibasang. Natotong mangaramoti jelama permudu-mudu pargulon nami. Tuhan di bagasan partikenon nanang manangin hatap kami. Ajari mahan mengatusi hatap. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami terbangun. Amin. Damang dainang nanalongan di bagasan Kristus Yesus. Parjulu sahali kami nanang pabotohon tuhita sa luhutna. Ima jamita di partangyangan di epistel minggu tanggal 10 April 2021 ima di minggu kuasi muda genite parjulu sahali kami patupan holan bahasa Batak dan hai patupa bahasa Indonesia disialah ka kesibukan na paduahon nanang pabotono nami tuhita bahasa terlambat kami pamasuk ima video on songon suku-suku di piga-piga halak anang donon nami alaniak ka gudang kesibukan pakubasiun akka pelayanan ima di huria di tuhatta nami hubasi jala ali di kesibukan dia ka pelayanan pola sompak mago suara nami petong dope orang ima aha suara jala ido alasanna buasa dak kami pamasuk jamita. Memang molo pikiran nami sadirhian dang benon nami had jamita di epistel minggu manang jamita pertanyaan. Ale hubar tu aka pangiduan dia kadongan aka damang dainang dia pala partikenon lasurhanami di pangiduan muna jala ido umbahna nang patupan nami dia pala partikenon. Hata ni dibata nagabe jamita di bagasan partangengata ima diene san buku poda sen Raja Salomo bidu 10 pitu ayat 10 pitu sahat tu ayat 10 alu songono mahata ni Tuhan. Manangisi na totong marholong ni roha ima ale-ale alai tertuluk di hagugot tape yang godongan situtu. Jelma na hurang roha do manang ise nagirgir martopak tangan laho makakum dengan na. Makaholongi dosa do manang ise na makaholongi pergulutan. Halak na patibbo pituna mangalului hamagoan. Dan tagamon dapotat tua manang ise nageduk maroha. Jala halak perdila gete-gete madabu tu bagasan jaya ido pajahonna damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus ahado sa sitong lalapatan di ale-ale menurut ima sahalak na margoar ima Walter Winsel sahalak ima wartawan siat Amerika jala imana somalna gabe perbarita do ima di sada radio ido ibana soal ale-ale di bagasan pamikir di mana ima ale-ale nama dongani hita ditiki sudi halak pakolako diri nasyak kita sederhana dakon ido ale-ale atau sahabat dia katakan yaitu yang mau menemani kita ketika semua orang berusaha menghindar dari kita. Damang dinang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Selalu jelma di bagasan parngolonna. Dengbu ibana mangulu holang sahalak. Na pasti genuk jelma giot jalarikot do adong dongan na mangurupi di bagasan parngolon. Karena apa? Karena hakikatnya sebenarnya bahwa manusia itu disebut sebagai makhluk homo homini socius. Manang iman na marlapatan may
membutuhkan orang lain untuk melengkapi segala sesuatu yang ada padanya. Di bagasan terpuk jemita na saat tuita dia pala partikenon, songo dia ima si Raja Salomo. Di bagasan bahasa Indonesia didokon seorang sahabat menaruh kasih setiap waktu dan menjadi seorang saudara di dalam kesukaran. Molo di bahasa Batak dokon manangisin atau tong marholong ni roha imale ale. Alai tertuluk di hagogot tapi yang godongan situ tuh. Lapatan na songo dia. Ketika kita sudah mengatakan bahwa kita mau bersahabat dengan orang lain, maka pada saat itu kita mau meninggalkan segala sesuatu yang mementingkan diri sendiri. Ale-ale gabe ima sadadongan marsi tukul-tukulan. Ale-ale gabe sadadongan ima marsi sukuna. Jala ale-ale boy doon mengajari hita ima patuduhon dia akan adingkan. Nampi memang adong upasa di halak Batak na jut madokon na maralo ima tu para aleon na sitong. So nidokon ima di upama nila Batak suhar bulu ditait dongan suhar do taito. Marlapatan na molo sala pe paranga di dongan iko dohono do sitong. Tohodon ima ale-ale daw. Anggo ale-ale di bagasan hakaristenon dang boy songo na dokon upama dela Batak suhar bulu di dongan suhardo teito. Alai anggo ima parale aleon na di bagasan Kristus Yesus ima parale aleon songo dia ima hitam mangaraho dongata asa gabi maboto akadalan nasito. Asa gabi maboto akka ima nadingkat. Dan gabi ima tatulupi salut akka kekurangan akka salah didongat. Sahalak si Raja Salomo pasahat tunot tuhita. Ahado nanang ima hangulunot tasen hata ni dibataw. Na perjulo sahali nanang ima dohonon nan marhiti-hiti hata ni dibatahon. Jangan pernah cari unang olo lului, unang ko mangulului. Isido nagabi ale-ale. Alai ikubay madirim gabi ale-ale. Dapatan na songon dia. Dapatan na nanang ima dohonon nami. Jangan pernah mencari sahabat sejati. Tetapi jadilah menjadi sahabat sejati. Lapatan na unang jolo ima lului songo dia ima asa boy jol mamangurupi ho. Alena rumikot songo dia ho asa boy mangurupi akadokam. Bagaimana engkau menjadi sahabat? Bukan mencari sahabat. Menjadi sahabat berarti engkau harus mampu menjadikan dirimu menjadi pelaku yang benar di dalam kehidupan. Seorang sahabat menaruh kasih setiap waktu dan menjadi seorang saudara di dalam kesukaran. Alay nang pe gudang ima di bagasan partikeno damang dainang. Gudang jolma ima dongan mekkel gudang. Alay dongan marsi taonon. Jut do pasiding diri. Alay anggo hita. Marale-ale manang mardongan. Mamake holo na siya Tuhan di bagasan parngoluon. Ido gabi na direkot to jalan na dilomon rohani di bata. Songon ima para leon na adong ima di Bibel ta di padan narobi. Para lealeo di si Daud dohot ima si Jonathan. Songon dia si Daud do si Jonathan di bagasan parngolu di nasida. Totong patudun holong ni roha. Ditiki nanang dibunuh si Raja Saul si Daud. Bapak ni si Jonathan. Alay ala na dipakai si Jonathan do holong na siya di bata. Maka holongi imadongan na si Daud.
di pabua ibana asa deu akka hamagoan sian parngoluon ni dongan na dihalonginai. Iman na parjolo. Jangan pernah mencari sahabat sejati, tetapi jadilah menjadi sahabat sejati. Na paduahon hobbar ima tujahan na hami pasahat sen kantor sinode manang ima sian di bahasa Batak kami dokon hinatabu ni namaraleale dok namardonga. Bagaimana sebenarnya supaya persahabatan itu benar-benar baik? Yaitu engkau harus bisa menunjukkan mana yang baik dan mana yang benar. Di bagasan ayat 10 lalu didokon jolma na hurang roha dumanang isi na gergir martopak tangan lahu makakung dungan na orang roha. Molo adong jolma nanang ima makaholongi dongan na HP ima di bagasan rohana nang makakung dongan na nang majihod dongan na jolma na orang roha doi. Jadi marhite-hite hata ni dibata di bagasan partik kenon nang didokot tu hita damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Unang ho gabe patubu bada di dongamu. Tetapi bagaimana? Tetapi kehadiran kita harus menjadikan kita bermakna. Maka holongi dongata senasa roha do ima senasa pikiran. Na patuluhon damang dahinang nanolonga di bagasan Kristus Yesus. Pakai holong ni roha ni dibata di bagasan para lealeom. Siapa sebenarnya sahabat sejati? Sahabat sejati bukanlah manusia yang ada di dunia ini, tetapi sahabat sejati pada hakikatnya hanya Yesus Kristus. Songone dokko nima Yesus Kristus di buku di Evangelium di si Yohanes. Dakku dokko behamun hatobat. Aleh dokko nama hamuna ale-alekku. Alanu paboton saluhuna. Ahana nang ima siulenokku tuhamuna. Yesus Kristus sesungguhnya dia menjadi sahabat sejati dalam kehidupan kita. Yesus Kristus menjadikan dirinya menjadi sahabat. Bagaimana Yesus yang mau dan rela berkorban? Maka di dalam persahabatan orang Kristen adalah bagaimana ada pengorbanan di sana. Sebagaimana pengorbanan yang Yesus lakukan sebagai bentuk bahwa dia sebenarnya mengasihi kita. Kasih yang begitu luar biasa yang dimiliki Yesus Kristus, itulah menjadi dasar kita untuk menjadi sahabat bagi sesama kita, bagi sekitar kita. Yesus do ale-ale na sumuro. Yesus do ale-ale na tutup. Nang mangalehod dirina, dihaw pinorsila. Nang mangalehod salu nasa na adong di ibana. Tuhita dongan na, tuhita ale-ale na. Hita do ale-ale ni Kristus. Ala na ale-ale ni Kristus do hita. Maroha jala mangulu mahita. Hobar turoha. Do imangulu ni Kristus. Adong holong ni roha. Adong ima pangurupion. Adong ima pengorbanan. Adong ima patudun akana hati goran. Do akala na as. Ido ale-ale na sumurung di adopan ni dibata. Hurian na nolonga di bagasan Yesus Kristus. Memang molo di bagasan portibi si sonarion. Dan adong sahabat sejati. Na adong ima kepentingan sejati. Ale anggo hita mamake paralealeon. Manang maraleale do ima Yesus Kristus hita. Aka natonggi. Aka nadenggan. Aka hinauli do ima tagamon gabe dapot tadi bagasan parngoluan. Di bagasan ayat 20 takasih dokon. Dan tagamon dapota tua manang isin na geduk maroha. Jala halak pardila na gete-gete madabu tu bagasan jea. Lapatan na songod dia. Dak adong jolma. Di bagasan parale aleon na. Anggo holang
namaro hageduot do di bagasan ibana. Manang mardila gete-gete. Si gejang dila. Alai anggo imata pakke do holong ni rohan ni debata di bagasan parngoluan. Gabe hinatonggi do hinadingga do dapokta. Di sadatiki hiyama ima hutotos sada pilim. Sada pilim ima kungfu Cina Shaolin. Adong ma ima di bagasan perguruan Shaolin dua halak na marale-ale. Halakon na dua dikenal do murid na malo jalan jago. Alana perguruan Shaolin terkenal do ima di seluruh Portibion. Perguruan kungfu terhebat. Dileting di Nasida di hati hai halakon na dua do na lebih terdepan. Di sadatiki donga di sahalak na marale-aleo sedua halakon nang maibana gyo rohanau jago sedongan na. Manak koy me mana itak koy ibana ma sada buku jurus kungfu rahasia di Shaolin. Jala habotoan tu guru di Nasida. Pola do gabe guruna. Jala pola do dibela dongan nanasalaw. Pada cerita diusir Nasida se perguruan Shaolin. Dung terusir Nasida sen perguruan Shaolin. Melanglang buana ma na dua halak na mardongan. Alai sahalak dongan na di peraton ima si Jetli di bagasan pilimi si Jetlion totong do ibana ho di bagasan pendirian. Dito ibana do aka ajaran na pinasa di guru di Nasida aka ajaran adigan. Alai anggodongan non nagabe marmuso halaki totong do sagi rohana songon dia do aso Jawa. Terjadi ma perekrutan gabe prajurit di kekaisaran Cina pada saat itu. Sakala kena dua masuk ma donga di si Jetlion. Jala aka ulan nasona dingkat do diulan donga na penjila do karena as. Ale anggoi masih Jetli tetap do di bagasan hati orang. Di sadatiki dongan non nungagabe seorang panglima. Panglima di kekaisaran ni. Tapi masih Jetli tetap dope orang biasa. Dang diingot dongan nokbe songo dia akan hasit. Dang diingot dongan nokbe songo dia aka paralealeon. Sian keluarga na miskin do Nasida na dua. Ale lupa do dongan non dunggabe seorang panglima. Justru ibana do gabe mabain penderitaan tuaka masyarakat sekitarna. Roma si Jetli dibela maralo ma Nasida. Lapatan na damang dainang marhite-hite ima carita on takas maneng boto otta. Molo paralealeon nasitong ikon hok do di bagasan hasitong. Gabe lupa do ima sahala dongan non na maralealeon tu si Jetli. Gabe mangulan akan nasuna dinggat di ibana. Ale anggo si Jetli diulan ibana do totong akan nadinggat. Jala sa dipasingot ibana do dongan non asa mulak ima tu dalan nadinggat. Alai dam olo. Damang dainang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Adong do pengorbanan di bagasan pare ale-aleon. Yesus Kristus pesongon ido. Olo do ibana berkorbat tu hita. Pasingot to kita asa mulak tu dalan na tigor. Alai anggo dam olo hita mulak tu dalan na tigor. Berarti dang ale-ale ni di batabi hita.
Alin diri abang dainang nenolong di bagasa Yesus Kristus. Tabahem madirita. Gabi ale-ale ni di bata di bagasan parngoluon. Asa dapo ta akka hinauli, akka hinadinggan, akka pasu-pasu ni di bata. Jala dohono ni di bata hita do ale-alena. Jala molomian hata ni di bata di bagasan parngolota. Jala di bata ma nagabi mangaradoti madongani hita patudun akka natigor. Amin. Martanya kita. Mulia hati Tuhan disudi dengan dibasam. Nunga di beko kami gabi ale-alem na sumuro. Mulia hati madisalu. Ajari kami maka ngoluhon. Jala patudun akalo muniroham tu akka dungan nami. Kulak kodo tutu ale-ale na sumuro. Jala di juhudo kami asa mangulu di bagasan para ale na sumuro. Anang patudun akalo muniroham. Di portibio di dia pihak maritana. Mulai hati Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tu depanmu. Amin. Shalom. Tuhan mamasu-masu kita saluhona.